Mane kór rai-klaran, kór kawan sira. Ba liuliu ba rente saláriu. Ha'u Frederico Zeca Cardoso. Uluk ha'u mak treinu imi sei koñese kór ka. Ohin loron, ita koñese ona mundu ida-ne'e katak mundu ida-ne'e nakonu ho tentasaun. Maibé, realidade ne'ebé mak ita hasoru iha perguran kór ka ida-ne'e, kór ka ida-ne'e, kór ka lulik. Maibé ema ne'ebé mak iha kór ka nia laran, halo manobras oioin. Ha'u Frede mak deklara. Ha'u-nia feen mós kór ka, ha'u-nia oan mós kór ka, ha'u-nia oan na'in hira ne'e kór ka hotu. Kesi hotu ona. Ha'u-nia feen mós kesi hotu ona. Maibé hahalok ne'ebé no liafuan ne'ebé mak ha'u rona, kada katak sakrifísiu ida-ne'e tenke hatama osan 12,50 sen ne'e ha'u mak la gosta. Tanba saida? Ha'u agora video clip. Tanba saida mak ha'u la gosta, tanba ida-ne'e. Ha'u-nia votu ba fó ona ba kór ka. Fó ona ba KHUNTO. Ema kór ka nia oan sira ne'ebé mak iha KHUNTO nia laran ne'e, tuur ona kadeira. Tanba sá mak imi labele servisu ba mane kór ka nia servisu? Depois ami ida ne'ebé mak fó ona kontribuisaun ba kór ka, ami-nia votu fó ona ba kór ka ne'e, ezije nafatin para ami hatama osan. Tan ne'e maka iha loron ida-ne'e ha'u deklara. Se ida-ne'e maka akontese, hatama 12,50 sen, ha'u, ha'u-nia oan, ha'u-nia feen, ha'u-nia alin sira, sai husi kór ka, tama fali perguran Kera Sakti. Tanba saida, Kera Sakti hakarak vota ba Fretilin. Ha'u mós hakarak vota ba Fretilin. Ha'u share langsung ba imi, ha'u posting iha ha'u-nia Facebook. Ha'u la gosta hahalok ida hanesan ne'e. Husi Baucau, Viqueque, Manatuto, Lospalos. Ita-nia inan-aman sira-ne'e mate ba Fretilin. To'o ohin loron ema ida bosok fali ita, ita tuir juramentu, ita vota mós ba KHUNTO, ita fó tan osan ba KHUNTO. Foda-se. Tan ne'e mak ha'u agora iha Inglaterra, ha'u iha Peterborough. Ha'u la gosta hahalok ida hanesan ne'e. Ne'e mak ha'u share langsung ba imi hotu. Se sakrifísiu ida-ne'e mak ha'u hatama 12,50 sen, ha'u lakohi hatama. Imi hakarak pesa tama, pesa ba. Pesa ba, ha'u lakohi. Ha'u Frede. Ha'u suku Salari, aldeia Terubala, subdistritu Laga, subdistritu Baucau, i munisípiu Baucau, ha'u la gosta hahalok hanesan ne'e. Tanba saida, ha'u vota ona ba KHUNTO. KHUNTO hetan tan kadeira. Tanba sá mak ha'u tenke fó tan osan ba imi? Loloos ne'e, ema ne'ebé mak lori liafuan kmanek, liafuan lulik ida-ne'e ba atu ba kmanek oan sira husi rai-ulun to'o rai-ikun, ohin loron hetan kadeira ona. Imi sira ne'ebé mak uza kmanek oan sira-ne'e maka imi maka tau osan ba. Tanba saida mak ha'u tenke, ha'u Frede ida-ne'e maka fó osan, ha'u-nia alin sira-ne'e mak fó osan? Imi hatene ka lae? Osan 1 dolar, ami hein no ami buka hanesan ami-nia avó beiala sira, ami-nia matebian sira. Susar, ami hetan 1 dolar. Sá tan 12 dolar 50 sen. Tan ida-ne'e mak ha'u agora deklara, ha'u iha Peterborough. Ha'u deklara katak ha'u, imi pesa agora mós di'ak, aban mós di'ak. Ha'u sai ona husi kór ka. Juramentu ne'ebé mak ha'u juramentu ba be KHUNTO ne'e, ne'e segredu nian. Mas ha'u la vota ba KHUNTO. Ha'u sei vota ba Fretilin, i não será ha'u vota ba CNRT. Ha'u la vota ona ba KHUNTO, tanba saida KHUNTO gosta de'it mak ami-nia votu, maibé la konsidera ami. Ami loron kalan, ami tenke, tinan ida, tinan ida, ami tenke tau osan. La kleur ba osan ba Istana, la kleur ba osan ba partidu KHUNTO, la ten, ne'e mak la gosta. Ha'u la gosta. Tanba saida, ha'u-nia votu ne'e importante. Ha'u-nia votu ne'e, la iha ema ida hola ha'u-nia votu. Maibé juramentu ida ne'ebé maka KHUNTO halo ne'e, ha'u oferese, ha'u, ha'u-nia feen, ha'u-nia oan sira-ne'e, ha'u-nia oan na'in neen ne'e, votu hotu ba KHUNTO, vota ba KHUNTO. Maibé to'o ikus, tenke ezije dehan ne'ebé KHUNTO nia oan sira tenke tama osan, ne'e mak ha'u la gosta. Ne'ebé, agora ha'u deklara, aban ha'u sai husi ona KHUNTO, ha'u sei la vota ona ba KHUNTO. Ha'u la fiar dehan juramentu ne'e mak halo be dehan ha'u Freddy mate ne'e ha'u la fiar. Tanba saida? Ema ne'ebé juramentu iha altár Maromak nia futar oin, Maromak nia altár de'it, ema, oin ha'u rasik hakarak, aban ha'u rasik lakohi ne'e mós, ema sei la mate tuir. Tanba ha'u dehan be, juramentu bosok ne'e ha'u bá fó tuir fali ida-ne'e. Ha'u Freddy, ha'u iha Butterbur. Se ha'u-nia maluk sira imi la gosta karik, mak la gosta bá. Ha'u mak la gosta dehan rona fali dehan, ha'u tenke tama osan 12,50 sen. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, ba ha'u-nia maluk KORKA sira, ba ha'u-nia maluk KHUNTO sira. Imi hirus mós, hirus bá, imi hanoin aat ba ha'u mós, hanoin aat bá, imi maka atu estraga ha'u mós, aban-bainrua imi sei julga iha Maromak nia futar oin. Ha'u lakohi ona, ha'u lakohi ona tama KORKA. KHUNTO mós ha'u lakohi ona, ha'u la tama, lakohi ona tanba saida? Ha'u fó votu mós ha'u fó, tinan-tinan tenke fó osan ne'e mak ha'u la gosta. Ha'u Fred la gosta. Fred, ha'u-nia naran Fred Zeca Cardoso, ha'u aldeia Terubala, suku Salari, sub-distritu Laga, distritu Baucau. Ha'u mak lakohi ona. Ha'u sai KORKA.